Bon dia, miembronan di prensa. Bon bini na e rueda di prensa aki. Caminda atrobe, nos ta pa un otro aña di Hoben Talentoso. Esaki ta di 4 aña cu e comision aki ta organisa e actividad di Hoben Talentoso. Hoben Talentoso a cuminsa di un idea di minister-president Mike Eman 4 aña pasa. E idea tabata pa reconoce role model nan local. Hopi biaha nos ta mira role models internacional, pero nos no ta mira nos mes role model nan local. Anto e idea ta pa nos reconoce role model local den diferente area. Area cu hopi biaha no ta wordo reconoci, anto den e buki aki nos ta por reconoce diferente role model den diferente ramo. Nos ta cuminsa di inovacion, educacion, deporte, asina nos por nombra diferente ramo cu nos ta por focus riba nan, muchanan cu a bay di mal caminda cu awor ta un role model tambe, nos ta focus riba nan, muchanan di SVT bijvoorbeeld. E buki a cuminsa na principio cu loke nos a trece prome, un weekly planner, y despues el a desaroya di un buki mas un award book caminda e role model principal. Nos ta orguyoso aki di atrobe organisa e evento aki den Cas di Cultura. Nos tin un bunita buki aki cu diferente role model nan, y den role model nan tin algun role model cu pa local nan ta hopi conoci y nos toch nos kier duna nan un aprecio pa mustra nan cu nos tambe ta reconoce nan como un role model pa muchanan local. Mi colega Aishel Simon lo sigui elabora ariba e proyecto y mi colega Esther tambe. Bon dia, un biaha mas. Manera Maurits a caba di elabora un rato pasa, Hoben Talentoso e biaha aki ta den su di 4 edicion. Nos ta sumamente orguyoso pa un biaha mas por tin evento aki, esta Hoben Talentoso 2016. Manera cu nos a menciona un rato pasa, Hoben Talentoso ta un proyecto di un iniciativa di minister-president Mike Eman cu kier reconoce hoben local, cu kisas abo no ta pensa cu ta un role model, pero cu lo significa hopi den bo mes comunidad. Hopi biaha bo ta mira hobennan pafo, hobennan local ta prefera di elogia un artista afo, mientras cu un local tambe por ta un inspiracion pa otro. Bisando esey, nos tin un award book cu den e aña aki nos tin 30 hoben local cu ta wordo reconoci den diferente ramo, den diferente area y cu kisas un aki rato nos lo ser conoci cu algun tambe. Nos tin cu bisa cu e Hoben Talentoso proyecto aki no ta keda solamente na un award book, pero tambe tin un evento grandi dia 23 di october proximo aki na Cas di Cultura, caminda cu nos lo reconoce cada un di e hobennan aki pa nan talento particular cu nan tin y tambe nos lo haci un evento special pa nan y asina entrega nan e buki cu ta keda como un recuerdo tanto pa e hobennan y esunnan presente cu kier lo kier un buki caminda cu e role model, nos ta yama role model, pa nos nan ta un ehempel pa otro hobennan den nos comunidad. Nan lo wordo reconoci den e buki, nan por hiba e buki diferente caminda, nos lo tin e buki nan tambe disponibel na diferente scol, caminda cu hobennan por mira esakinan tambe. Nos tin cu bisa cu e proyecto Hoben Talentoso a bin ta crece di un acogida hopi grandi for di e prome aña cu nos a lansa e proyecto. Te cu awor di 4 aña, nos ta sumamente contento y agradecido na un y tur cu a support e proyecto aki, pa cual por haci esaki uno posibel aki un biaha mas. Bayendo back riba e evento mes, e evento grandi cu nos lo organisa pa Hoben Talentoso aña aki, dia 23 di october venidero. Nos tin cu bisa cu e evento aki ta na Cas di Cultura y e lo tuma luga pa 5 or di atardi. Durante e anochi aki, un tur lo ser conoci como role models, no? Pero tambe lo tin oportunidad pa sinta y combersa un tiki, hay un inspiracion di pakico e role model nan aki a wordo escogi. Mi tin cu bisa tambe cu e invitacion ta keda pa un tur pasa Cas di Cultura dia 23 di october, como cu esaki lo bira un evento completamente gratis pa publico henter. Banda di esaki mi kier menciona cu e aña aki nos lo haci e evento un poco diferente, of e proyecto un poco diferente. Tur aña nos ta laga nos role modelnan te na final pa pueblo ser conoci cu nan como un sorpresa, pero mirando cu e aña aki un biaha mas nos tin un seleccion grandi di hobennan prominente den nos comunidad, nos kier a hype up e evento y nos lo sera conoci, nos lo sera pueblo conoci cu nos hobennan mas trempan, cuminsando desde awe. Y mas cu esey nos por nos lo divulga cada hoben y nos lo sorpresa e comunidad di Aruba durante e simannan nos dilanti te dia di e evento riba media social, riba Facebook page, riba den un radio tour. Asina nos lo sera nos pueblo conoci cu e hobennan talentoso di aña 2016. Banda di esaki, mi lo kier sigur yama un danki na nos sponsornan cu ta haci e evento aki un biaha mas posibel, kende cu ta Gobierno di Aruba, Lotto pa Deporte, Playa Linda, Setar, Medcamp y Clickprint. Banda di esaki, sigur sin lubida, nos no por laga afo un colaborador hopi grandi, kende cu ta encarga cu e show di e anochi aki cu lo bira algo espectacular, kende cu ta Sergio Jansen, cu ta un hoben talentoso tambe cu a wordo reconoci den pasado. Mi ta kere cu pa finalisa mi lo kier pidi un aplauso pa e hoben y talentosonan presente awe mainta, cu lo boso lo tin espacio pa conversa un rato cu nan despues y kisas puntra nan y mira kico esaki ta significa pa nan. Mi kier pidi un aplauso pa Javier Erasmus, kende cu ta un entrepreneur. Banda di Javier nos tin Milvian Henriquez, cu a wordo reconoci pa futbol. Nos tin Tirslane Jansen, kende a wordo reconoci pa schermen, esta esgrima. Quincy Breel, di atletismo. Y Eric Santos di futbol. Pa nos mustra e comunidad un tiki con importante ta pa reconoce un persona local, pa asina un mucha y un hoben por mira na unda nan tambe por yega cu sa kere den nan mes. Awe mainta nos tin dos persona cu tambe nos kier pa papia. Esta dos persona conoci den nos comunidad. Un di nan ta Roderick Franken, cu kisas lo ta un di e role modelnan e aña aki cu hopi hende lo kier sa mas di dje, cu lo ta den e buki y lo ta na e evento dia 23, cu lo papia un rato di kico e reconocimento aki ta significa p'e. Y tambe un otro hoben y talentoso cu a wordo reconoci den pasado pa por ilustra di kico esaki a significa p'e desde cu el a wordo reconoci te cu e dia di awe. Mi ta pasa palabra pa Esther Gomez. Bon dia, mi nomber ta Esther Gomez y mi ta un hoben y talentoso di aña 2013. Esey tabata e prome aña cu e comision di hoben y talentoso a organisa locual cu ta e reconocimento aki. Na momento cu nan a tuma contacto cu mi, e tabata un sorpresa. Na prome instante mi a kere cu nan ta desea pa mi yuda como voluntario pa organisa esaki, pero ora cu nan a bisa mi cu ta existi un categoria di educacion y cu mi ta wordo reconoci den esaki, pa mi e tabata algo hopi agradabel, pasobra normalmente semper bo ta tende artistanan of deportistanan, pero den e caso aki a bini categorianan acerca unda cu hobennan cu ta sobresali den educacion of den innovacion, den entrepreneurship, tambe por a wordo reconoci. Y e ta algo hopi agradabel pa bo wak unda otro hobennan cu kisas no ta conoci den media of kisas no a haya e exposure ey ta ricibi un reconocimento pa motibo cu nan a wordo nomina. Pa mi y mi famia, e tabata un momento sumamente agradabel. E anochi di award night ta uno hopi especial, pasobra locual cu e team organisatorio ta sa di pone den otro ta algo espectacular y mi ta kere tur e mayornan y e personanan cu a sa di mentor y guia e hoben pa yega na e momento ey, tambe ta sa di disfruta di dje hunto cu e hoben mes. Esey tabata mi experiencia personal y na e momento aki, for di 2013 pa awo, Mi a sa di sigui con e buki aki a sa di desaroya su mes, den locual cu e ta awe, den su di cuater edicion. Y pa asina ey mira e otro hoben y talentoso presente y reconoci den e buki e aña aki, ta hopi great pa wak con e ta sigui crece, no solamente den un anochi especial, pero den diferente momentonan unda cu e tumando lugar tambe hunto cu e expo di hoben y talentoso, bo ta bin mas den contacto cu otro hobennan, pa asina bo por encurasha nan y laga nan sa cu den futuro nan tambe por haya e oportunidad aki. Y na momento aki mi a wordo acerca pa forma parti di e comision di hoben y talentoso, cu pa mi un punto unda bo ta bisa het is volmaakt, unda cu bo ta wordo reconoci un par di aña anterior y awor cu nan bo tambe por sigui yuda pa asina e organisacion mes por sostene su mes. Bon dia, miembro di prensa. Mi nomber ta Roderick Franken, mi conoci como Rocco. Pa mi ta un placer pa uno wordo reconoci pa e trabou cu nos ta haciendo y dos, pa comparti e aña di hoben talentoso cu tur otro hoben cu tambe ta den e aña y den buki. Pa mi ta mi ta mi ta mi ta e importante iniciativa cu ta wordo tuma, manera Aisha a bisa awor, ta algo cu ta natural cu hopi biaha nos hobennan ta sigui of nan ta volg artistanan internacional hopi mas facil cu nos mes artistanan local. Anto, cu un iniciativa asina, bo ta habri of bo ta duna oportunidad pa e hubentud, e pueblo en general, por ser reconoci cu e talentonan den tur ramo cu ta existi, nan por conoce un tiki mas di cerca. Mi ta haya un bon iniciativa, pa mi ta un placer un biaha mas pa por ta parti di esaki, anto di por yuda, di por ta un bon role model pa por yuda forma cualkier hoben den futuro, nan por volg, nan por kijk er naartoe pa haci cosnan y no solamente pa reconoci, pero pa haci cosnan bon, sinti bon di cosnan cu bo ta haci, di cosnan cu bo ta logra. Dus un biaha mas, pa mi ta un placer. Mi kier gradici na comision pa acerca mi persona, pa mi lo mi carga e con ta bisa? E reconocimento cu hopi placer. Pa nos finalisa ainda di awe, mi kier gradici un biaha mas tur miembro di prensa presente, tambe tur role model aki presente y di biaha nos kier invita of haci oficial e aña di Hoben y Talentoso 2016, caminda cu nos lo presenta nos role model nan den siman venidero pa asina un y tur por ser conoci cu nan adelanta prome cu evento especial dia 23 di october proximo pa 5 or di atardi na Cas di Cultura. Pueblo henter di Aruba ta keda invita pa pasa y asina gosa di un anochi ameno cu nos role model nan, cu e aña aki ta Hoben Talentoso di 2016.